Кулун тутар 16-17 күннэригэр Арассыыйа норуоттарын култууратын үйэлээх баайын, Саха сиригэр дьиэ кэргэн, Сунтаар улууһугар Ийэ сылларын чэрчитинэн Уаровскай ааҕылар үөрэнээччилэргэ, учууталларга, төрөппүттэргэ аналлаах улуустааҕы научно-практическай кэмпириэнсийэ аан бастакытын Сунтаар оҕо искусствотын оскуолатын көҕүлээһининэн тэрилиннэ. Кэмпириэнсийэ Российскай Федерация бочуоттаах Саха Республикатын үтүөлээх тутааччыта, Саха Республикатын бочуоттаах архитектора, Сунтаар улууһун, Сунтаар, Бордоҥ, Элгээйи нэһилиэктэрин бочуоттаах олохтооҕо Уара Владимир Ильич аатын үйэтитэн, кини айбыт-туппут үлэтин киэҥ араҥаҕа өссө туһулаан билиһиннэрэр тосхоллоох ыытылынна. Бэйэтэ тарбаҕар талааннаах, наһаа үчүгэй уруһуйдьут, наһаа үчүгэй уус этэ. Онтун биһиэхэ улаханнык көрдөрбөккө бардах холобур эрээри ити иимэннэ бэйэтэ оҕолоро оҕолор хайдалларыттан үүнэллэриттэн наһаа үөрэр этэ. Ол иһин бу маннык научно-практическая конференция тэриллэн ыыппытыгар биһиги дьиэ кэргэн наһаа астынабыт. Научно-практическая конференция түмүгүнэн хеттонча оҕо кытынна. Отутта научно-практическай докладтарынан, отутта творческий үлэлэринэн. Хобу үлэнин барытын просто бile ааһан хаалбакка барытын электронный кинигэ буолан брошюра буолан тахсыахтаах. Көрүү күрэс икки көрүҥүнэн икки хайысханан ааста. Ол курдук дакылааттары кэтэхтэн уонна сирэй истии, быыстапкаҕа киирбит үлэли сыаналааһын. Барыта быһа барылаан хеттуонтан тахса оҕо учуутал араас үлэнэн кытыннылар. Кэмпириэнсийэ бастакы күнүгэр кэтэхтэн кыттыыга киирбит үлэлэри көрүү, сыаналааһын Zoom нөҥүө 22 оҕо бэйэтин үлэтин көмүскээтэ. Бу норуот остуоруйаларынан биэс сынахта бэйбэрэкээн эмээхсин диэн остуоруйанан оҥоһуллубут. Бу аптаах коробканы элбэх араас остуоруйаны оҥорон хайыахха сөп сюжеттарын уларытан бэйэн остуоруйа айаҕын. Манна икки нэдиэлэ курдук оҥорбутум. Ити ромбиктара күн знага уонна куһаҕан дуохтартан көмүскүүр, ыалдьаргын харыстыыр уонна көмөлөсөр. Быыстапкаҕа түөрт уопсайа аҕыонтан тахса үлэннэн кытыннылар. Икки күн биллибэккэ бэрт сэргэхтик тэрээһиннээхтик ааста. Мария Кабельянова, Саргылана Конобула, Павел Кузьмин, Михаил Сивцев, Вячеслав Борисов, Саха телевидениетэ Сунтаар.